aja kayaknya yang untuk komponen-komponennya. Langsung aja kita merakit mereka semua. Yuk. Oke, ini merupakan alat-alat yang perlu kita sediakan sebelum kita merakit komputer, yaitu sebuah obeng plus, dan kalau bisa ujungnya ada magnetnya biar lebih enak. Kemudian tang potong. Kemudian ini ada kabel ties. Kabel tiesnya kebetulan saya dapat bawaan dari CPU, bukan CPU, casing, dari casing. Dari casing ada dikasih kabel ties. Kalau tidak ada, kita bisa membelinya sendiri. Dan ini jangan autofocus sama mereknya lah, karena hati-hati nih, bisa mabok nih build PC-nya nih. Nah, pertamanya ya kita akan memasang prosesor ke motherboard. Kita buka dulu. Cara megangnya kita nggak boleh megang tengahnya ya, kalau bisa tuh megang pinggirnya aja. Ya, megang pinggirnya aja nih pin-pinnya. Oke. Kemudian kita pasangnya, lihat ini. Lihat ada tanda plus nggak di sini? Tanda plus nih ada di sini. Ini ada tanda ujungnya juga, di sini juga ada. Berarti masalahnya begini. Jadi ini kita buka dulu. Kita buka dulu. Langsung aja kita pasang di sini. Ini ada tandanya nih. Oke, langsung kita pasang. Sip. Oke, sudah, langsung kita kunci. Sip. Oke, sekarang waktunya untuk memasang ini ya, pendingin prosesor. Pertama-tama kita lepas dulu ini bawaan motherboard. Ini ada plastiknya, kita lepas dulu. Ayo mau bikin apa tuh? Ini buat apanya ya? Nah, ini buat pendingin. Apa? Buat pendingin prosesor. Prosesor itu apa? Otaknya komputer. Aku mandi.
pasang kipasnya. Nanti kipasnya ada sana. Oke teman-teman, sekarang waktunya kita memasang RAM. Ini RAM-nya. Ya. Pak, yang ini tangnya, yang ini, yang digabung kayak udah ini digabung. Akhirnya bisa. Teman-teman, ya ini akhirnya komputer saya sudah jadi, sudah bisa dimainkan, sudah bisa dijalankan. Saya sudah mencoba beberapa game seperti World War G. World War G ini ya gratis dari AMD kalau kita beli prosesor sama prosesor atau VGA. Kemudian kalau beli notebook atau PC build up yang ada VGA AMD di dalamnya. Ini kemarin sempat ada kendala ya dalam perakitan komputer ini, di mana motherboard saya itu tidak support dengan Ryzen 5 2400G, prosesornya itu tidak support, sehingga harus dilakukan update BIOS dulu terhadap motherboardnya itu. Nah, kalau mau update BIOS ini harus memakai prosesor yang support dulu. Pokoknya prosesor yang support itu bisa seri A atau mungkin Ryzen yang generasi pertama, itu mungkin bisa. Jadi kalau mau buat teman-teman yang mau merakit PC Ryzen ini ya, Ryzen 5 2400G atau ya yang sejenisnya, yang generasi kedua itu, kalau mau nggak ribet, saya saranin langsung pakai motherboard yang B450. Kalau yang saya pakai ini B350 kan, jadi harus
diupdate ininya, diupdate BIOSnya. Kecuali kalau teman-teman waktu beli online atau beli di toko lah, langsung minta sama tokonya buat update BIOS. Nah, itu jangan lupa tuh kalau kita mau memakai AMD Ryzen generasi 2 dan motherboardnya yang B350. Nah, itu teman-teman sebelum kita bawa pulang harus minta update BIOS dulu sama tokonya. Mungkin beberapa toko bisa. Atau yang sekalian kalau kita minta rakitkan sama tokonya, mungkin ya pastinya diupdatekan BIOSnya sama si toko ini. Ini karena kemarin berhubung saya juga nggak kepikiran, ya ini bisa-bisa aja. Soalnya saya sebenarnya sudah pernah dengar juga kalau B350 harus diupdate BIOS dulu. Cuma kemarin saya pikir ini motherboardnya sudah auto di-update BIOS sama tokonya. Ternyata belum. Jadi saya kemarin sempat jeda 1 minggu ya. Ke toko 1 nggak bisa. Kemudian ke toko 2 beberapa hari itu pun baru bisa. Jadi totalnya seminggu. Aduh. Tahu gini saya kemarin langsung beli yang B450 aja motherboardnya. Nambah sekitar 200 apa 300 ya, pokoknya gitu. Nambah 300.000 lah, udah nggak ribet lagi. Nah, sekarang setelah kemarin sudah sukses di update BIOSnya nih, udah bisa. Terus kendala berikutnya ini ya, kalau kita pakai Ryzen 5 yang include VGA seperti Ryzen 3 2200G atau Ryzen 5 2400G, kan itu include VGA, Radeon Vega ya, AMD Radeon Vega. Nah, itu kalian harus update Windows kalau mau aman ya. Kalau mau, soalnya saya kemarin baru install itu sering error gitu, sering anggaplah BSOD, kalau istilahnya tuh BSOD. Terus ada watchdog apa gitu, timeout. Nah, jadi itu langsung dia ngehang, komputernya ngehang lah intinya. Komputernya ngehang. Setelah saya googling ternyata ini harus update Windowsnya. Selain itu teman-teman juga harus download dan install driver ini ya, driver Vega-nya, Vega 11. Tergantung teman-teman beli yang mana. Kalau ini kan Ryzen 5 Vega-nya tipe seri 11, Vega 11. Nah, itu teman-teman download, install. Soalnya dari paket prosesornya itu nggak dapat CD-nya, jadi otomatis kita harus install sendiri. Itu aja sih ya. Dan kesimpulannya, akhirnya komputer saya sudah bisa dimainkan. Oke, sampai di sini dulu. Semoga komputer saya ini ya bakal berguna bagi nusa dan bangsa. Oke, sampai ketemu lagi teman-teman. Semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa like dan subscribe channel YouTube ini. Ciao.